Kyabeeyi kyemukola okuba nga muli kwa Y Media, mwebale kutugobera nga mubona mboozi zaife ku YouTube. Ndi Olisigira Yazidi ow'ebusede mu bikaado ekiri eno waife mu kyalo mu bitundu eby'enamagera emayuge kadodi yatandiise era enteekateeka edh'okusala embalu dhiri kujja mu maiso era ekiriwo nga woli kubona makina kubinuka kwemba n'ekyo ekiri eno era nga olunaku olwaleero eriyo ono omunene mu banene Wilson Frank. Wilson Frank n'oyo oyo bali kuteekateeka nga bali kujja kumusala embalu era nga embalu dhimuyamba nti avwa muvubuka yafuuka omusaadha. So oli kumubona bingwa ali wano ali ready and steady. So tubagaine eno nga bali kubinuka bali kina kadodi naka nti nga YY Media, YY Media leka tubalage kuku what is happening to our place, the village life. Ndi Olisigira Yazid abakali ku subscribinga, please go ahead and subscribe. Wilson Frank, oviira wa? Namagera. So tubuulire lwaki wasalawo okukusala embalo? Kyabuwangwa. Nenda nsalibwe ndire mu basaada. So awaimwe bawona abakulu baino babasala embalo? Basale. Basale. Waliwo oku nga basale embalo? Kiki bakola batya? Bakina. Bakina. So so Wilson, ng'oyambaire bulungi, ng'oli kunira bulungi mu bintu bino ebyobuwangwa. Nejo emikolo gyaife egy'obuwangwa. Bajja kusala ngali kumande. Totiiremuko? Atutiiremu. Okay, tukinemu kutubone oba osobola okukina. Aya, aha. Bayemba batya? Aha. Mukube muku bayemba batya? Museyemba muku, museyemba muku enda bagezi. Eh. Nyali bala bachere aya. Ah, eh. Ah, eh. Okay, okay, okay. So muzeeyi tukobere kuku kunteeka eno eriwo ono nani era lwaki muviireyo okuba nti bali kujja kumusala embalu? Mpegana omwana oyo wange. Ninze mwene bansala dada wange da baba bamusala dada bamusala. Era abaganda be bona bona mbasaze ono wa munana nga mbasala. So tukobere ku mikolo gino okusala embalu mikolo ki gye mukola? Emikolo gye tukola nga tusala embalu tulina okina tupangisa engoma twakina twasala agabuzi abantu bakina banwa twajaguza mpegana omugisi mwene ng'alisalibwa okwo n'okwabya okw'omugisi omugisi omusala tibamwabya baabya mukazi saawa eno tuli kumwabya neje obuwango bwaife bubukoba era okwabya omusaadha kiba kyeyendere aye okwabya okwaife ni kuno kuba embuzi gifa twayokya isanda twazaalagana. So aha ate okumuvaaza bino biki byemumuvaaziza bino? Okumuvaaza ebyo nebiraga nga oyo mugole nga bona avaaza omukazi omuwala kadaali. Yena abasantu ali mu kadaali. Biki byomumutaako? Tumutaako tumusiiga luuba, tumusiiga luuba, yatwawukanaku. Nawe kitegeeza nti kitegeeza nti awo tube tumukoze tutyo tumaze omwononamu ife atuviiremu aja atwiramu ng'afuuse nga ife. Ng'amaze osalibwa nga ife batusala. So ono okumusala kitegeeza ki mu bulamu bwe? Mu bulamu bwe kimuyamba endwaire esinga nga kabutongo, enziko eyo, buli kintu nga bwotegeera obuwangwa bwe butambula. Kyalaga obusaadha mu kika, era saawa eno bwamala osalibwa mu kika mubazeeyi atyama yateesa. So imwe iwe bakusala? Nze bansala. Bansala 74. Okay, ate enenkofiira nibyemuvayiza byona byona? Anti kiringa omuwala bonaabona nti baleese omuwala bamuvayiza kadaali, yayawukana mu bantu abaliwo ensaano ali kumesamesa nga bwoli kumubona ali loodi, era saawa ni bwotuuka wano okoba oti omusinde naaliwa, tobuuza oti musinde naaliwa kuba oti wuule, aye waba nga azira bino taviire mu ifo, totegera musinde bwafaanana. Odi abatera okuzikina obwere, batera okulumuka n'okumuvaaza ebyo yabula. Kiringa omunamagye waba mu combat, ni waba mu civilian aboneka, tuba tumukola. Okay. So buli saawa eno mujja kumusalwa ku mikono? Tujja amasala lwa balaza. So pegano bana abandi abatayenda kubasala nga imwe abagisoma bakola mutya? Tugema ni maase tekuye mu parliament twamugema. Hey. Yali MP, minister mulamba, twamugema. Fe kobe president sano nga muzeyi waffe Kaguta bwali kwatyo, aye nga mugisunga musinde tubita mu mateeka, twali twamugema bamutuwa, era twagira amusala. So buti abali eyo nga bagisu naddala bali mu bitundu ebyebusoga nga tebabasalanga, bo bakaki bwobakoba? Abantu abo nga bakalisalibwa kasa tukutegeeraku oba oli buko ogiye kulya buko, tukugemera twakusalira ebuko. Obuna obuwangwa bwaffe bulagira obuwangwa buno bulinga omusolo bwe gwalinga omusolo gwali gulinga omusolo, nibwokyala ebuko nga oli kulya enkoko, aye abomusolo batuuka bakulekesa enkoko bakutwala, niifwe nebuko tukusalirayo. So mbwaine muli kukina imwe tibwenemu ku bakazi, abakazi bali mbwaine Abakazi tobona, bakazi tobona enkuyanja ey'abakazi, bakazi bangi ino. So amakina gano gategeeza ki, Kadodi? Amakina gano gategeeza nga bwonaleeta endongo waka, kwegamba guno tuli bwangwa. Lwaki mukina nga muwemula? Ante noba obuwangwa bwaife bulagira tulinga eirongo. Abakazi mwe balaba bibiniriza akabina ati. Omwaka ogw'empalo nenda nkuwa ekyokuboneraku, omwaka ogw'empalo abakazi balinda ino bazaala mu gw'abakazi, kyova obona abagisu tuzalagana. Oba nagame abakazi buli babinaza bubina nga abasaadha bagoberera. Anti Museveni yakoba ati kola akabina, ebintu bino ono obitegera bulungi. Obuwangwa buba buwangwa. So aye bwe muli kulumuka mutu nga abantu bali kugoberera okwegala bino ebirwerero ebya sirimu bana abagoberera, ebayo okwo byemukolesa nti muba n'obupiira bwemukolesa? Omuntu okwida ku mpalu kuno aida nga mwetegefu. Kaligweramu eyo. Ategeera okufa kuliyo. Kale aida nga akiidi nti okufa kuki kuliyo. Kiringa aja mu ntalo, aja kulwana, bamutwaire ku battalion, ategeera nti bajja kukuba amasasi, alina ovaala amasasi ge. Okay, kale eriyo ekiro kyewandiyinza okunkobera ku mukolo guno? Ndagala ku mukolo guno nkubiriza niife abaana ife abasoga mutatulekera twenka, kuba tuli baluganda, tuli bantu. Omusoga waba ayinza osalibwa ayingire mu iwanga lyaife, twida apangisa ebintu akine tumwidandabe awo naire ewuwe, ate buli wasalibwa ewaife tumweta mwana waife, sawa etaka ali musoga aba afuuse waife, era nibafuna ekizibu tumulumukirira. Okay, so kale iwe weno oli kugobera bano bakusala, ide otukobereku kulwaki aida wame. Aha. Ki okay. Eyo nembeera eri wano, tuli mu mbeera ya kadodi yatandise mu bitundu ebyewanga ebyendawulo, naddala abagisu bali kujja nga babasala. So woba nga oli eyo nga oli mugisu nga tibakusala, bambi bakukobye embusala yona bakutuukaku, oba olina oba bakwagana nga olina bakwerime bo bakukobye esayo yona webakwaganira wekiweramu obusa muba nabwo. Obusa bubaawo, ate bwogi bulungi nobufumbe. Kansooke nkwiremu ekigambo kino, nkubiriza abantu bagisuba nange bonabona nga batega lediyo bagiwulira, omuntu okufa omusinde bakidi nga obasala omulambo, bave mu nsiko baire mu bwanga, tutegeragane, buli muntu amane mwine. Omuntu ava wano yatuuka e Buganda yefuula John. Biwaire. Ate nga masaaba. So kale tujja kuswikawo tukajja amaiso n'akadodi, bambi ndiyo lisigire yaziri ndi wabusede mu bikado. Okay. Kampeeko omugole akasente.